Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ntawm no yog peb ib tug kwv tij hlawv xyab hlawv ntawv rau wb ob kwv tij na. Yus tub ntsoj tub ntsuag luag hu yus los hais plaub hauv kwv tij, tej kwv tij neej tsa luag yuav muab yus nyiam. Yus tsis yeem los yus kom mus rau tom kai kias, tej neeg coj teb coj chaw luag hais txiav plaub txiav ntug li cas no los lawv tsis yeem. Hnub no lawv tuaj hlawv xyab hlawv ntawv lawm na. Lub huam this tiag tiag ces qhov teb ntawm no ces thaum ub yeej yog nws qhov, tab sis ua ntej las caj thaum xyoo 2007 ces nws mus ces nws tau muab ntaub ntawv thiab muab daim teb no mauj rau kuv txiv lawm. Ces twb txog ntua rau xyoo 2019, ces muab hais los twb yog tau 10 tawm lub xyoo lawm, ces nws mam li rov qab los. Lub 12 hlis 2019 nws yuav nce 2020 nws mam rov qab los. Nws los nyob, ces thaum ntawd kuv txiv yeej tseem nyob thiab. Muaj li cas los nws kuj tsis hais peb ib los, tsis hais kuv txiv peb ib los li. Txog rau xyoo 2020 ces kuv txiv tau tso peb tseg lawm. Ces kuj nyob tsis muaj dab tsi los txog ntua rau xyoo no na, twb luaj teb tag lawm. Xyoo 2023 hnub no vas thib 6 lub 5 hlis 2023 no lawm. Nws mam li, thaum hnub vas thib 4 ntawd ces nws mam li mus rau tim cov niam cov txiv uas cov neeg laus, nws cia li hu hais tias kom wb tug txiv ntxawm hu xov tooj tuaj tias kom wb cia li mus xwb, es qhov teb no seb zoo leej twg ua ces leej twg ua xwb no ces wb tias o. Nws los txog los nws tsis ua loos thiab nws tsis nrog wb tham ib qho me me li ces tej zaum wb yuav tsis mus na. Tso es nim no yog hais tias mus lawm tom kev txwj laus neeg nws twb hla li no lawm ces mus lawm tom es nim no niam teb txiv chaw kai kias khab npab, lawv txiav li cas no los wb yuav li ntawd. Ho yog lawv hais tias kom wb muab rau nws no los wb mam mus muab tod no ces wb ho hu xov tooj rov qab mus rau wb tus txiv ntxawm kom nws ho feeb wb lus rau lawv no ces yog tias nws tsis zoo siab no ces kom nws mus lawm tod wb mam li tuaj nrog nws hais es peb taug txoj cai no ces nws tsis yeem na. Nws tsis yeem ces nws tau hais lus feeb hais lus meej rau lawv hais tias liaj teb los nws tsis ua lawm, ho yuav mus hais tod los nws yeej tsis hais li lawm. Nws cia li hlawv xyab hlawv ntawv kom wb tuag xwb. Nej sawv daws niam teb txiv chaw thoob plaws kwv tij Hmoob nyob hauv qab ntuj no nej nrog paub nrog pom nrog hnov. Peb ua kwv tij nyob tsis yog tus qhua, ua kwv tij nyob yuav sib hlub sib pab, tab sis qhov no tseem yuav muab los ua plaub ua ntug ua kev ploj kev tuag. Rooj plaub no wb yeej nce mus hais, wb tam sim no ces wb yuav nce hais na. Wb yuav mus nce kev txwj laug neeg hais, li cas los yeej yuav tsis tso nws tseg. Rooj plaub no yeej yuav tsum hais mus kom kawg kom muaj qhov chaw xaus, nws yeej tsum rov qab tuaj thim nws cov lus xwb mas thiaj li tag. Es nej nrog xam nrog pom seb ib tug tib neeg twg nws khiav tawm hauv lub zos tau 10 tawm lub xyoo no lawm, nws mam li rov qab los. Nws los nyob los nws nyob rau xoj plij xwb, nws thov kev zej kev zos. Thaum rov qab txais los yeej yog nws rov qab los thov kwv tij kom pab lees nws es nws yuav los rov qab los yug nyuj, es nws yuav tsis xav npas has, nws los yug nyuj yug tsiaj xwb, nws yuav tsis txeeb liaj txeeb teb. Tab sis hnub no nws txeeb lawm, nws txeeb thiab nws siv txoj kev phem hlawv xyab hlawv ntawv kom wb tuag no ces nej nrog paub nrog pom nej nrog hnov na. Qhov no niam teb txiv chaw sawv daws, kev hlawv xyab hlawv ntawv no ces raws li tej laus ib txwm poj ua cia yawm ua tseg yeej tsis zoo ua. Tab sis hnub no nws muab coj los ua lawm, es rooj plaub no peb yuav hais ib ob hnub mus rau ib ob hnub tom ntej no, nej nrog tiv tas mus, yeej seb nim no nws yuav tuaj daws nws cov lus li cas na, mam li thaij tso rau nej saib mus thiab. Ib tug neeg phem, nws txawm nyob lub teb chaws twg los nws yeej siv nws txoj kev phem. Ib tsoom phooj ywg, txawm yog kwv tij txiv tub kiag los nws yeej tsis hais txog qhov yuav hlub li, nws yeej hais txog qhov npav tua xwb. Hnub no nws yeej muab wb tua kiag lawm. Yus tub ntsoj tub ntsuag luag saib tsis taus yus, luag yeej ua txoj kev phem rau yus tas li xwb, muaj cai luag yeej tsis taug cai. Qhov no ces yog tias nws siv riam siv phom siv li cas ces ntshe nws twb muab wb tua tuag lawm. Ntshe nws, tab sis xyov nws xav li cas nws cia li mus hlawv ntawv li no rau lawm. Es nej nrog caum mus seb peb rooj plaub peb yuav hais li cas, es nej pab caum mus mam li thaij dua tso rau nej saib thiab.